Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyelilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Nĩenda kũkethya kĩw'onĩ kya ũmũnthĩ na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mwendonĩ wa saa 3. Teresia Mwende nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Aa nĩ katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩw'onĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma ayumbe kũweta kana nĩmeũtwaa mũtalatala mbungenĩ kũlũngana na makanisa kumana na kĩko kya Shakahola. Mũsumbĩ William Ruto kũweta ndeĩtĩkĩla mali ya ene nthĩ yanangwe, Azimio maiweta mena ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maandamano. Azimio kũweta nĩmekwendeesya na maandamano wa kelĩ silikalĩ yĩendee na ũmakany'a nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya nĩtũendeea na ũmanya ĩũlũ wa waũni wa kĩsomo mwingĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mbee wa ayumbe 12 kuma kanisa wa Katholeki ala meevikĩte ũthaithinĩ wa Kĩo Parish Fund Drive ĩla yĩ Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kwondũ wa kwambĩlĩlya parish ĩngĩ ya Imbya nĩmaumanĩa kwa vanene kĩko kya Shakahola Massacre, maiweta kana kanisa no nginya yu ũkaneena ũvathũkanu na mĩũngamo myũmũ ya makanisa amwe. Maiweta nĩmeũvikya mũtalatala mbungenĩ nĩ kana kwĩthĩwe kwĩna mũtalatala wa kũlũngana na makanisa. Lina Mũsangi nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Moneenea kanisanĩ wa Kĩo Parish wodinĩ ya Kĩomo Kĩethanĩ nĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kavindanĩ kala meĩvikĩte kyathĩnĩ kya harambee ya kwakwa kwa kanisa ũũ, matongoeswe nĩ mũyumbe wa Homa Bay Peter Kaluma. Ayumbe aa nĩmaweta kana kũatĩanĩa na syĩko ila syendee na ũkũsĩĩwa kĩsionĩ kya Shakahola kauntinĩ ya Kilifi, yu nĩ ĩvinda vethĩwe na mwĩao wa kũlũnga na kũthũima makanisa vaa nthĩ ya Kenya nĩ kenda kwĩtana ene nthĩ na kũlulutĩkw'a vala maweta ene nthĩ ta me na mathĩna maingĩ na ala meũtuma makengwa na kũlika ũthaithinĩ ũte mũseo. Mwingine hata hajaenda shuleni, anafungua tu mabati na anajiita yeye ni mhubiri. Mighty, mighty bishop, mighty prophet of the Lord, prophet promising people instant heaven. Hiyo ni nzuri kweli? So tutafanya regulation ndio tu set hizo criteria na standards na tuwe na kanisa ambayo imesimamia uongozi wa kanisa. Mtu akiamuka tu kusema ni padri, ndio maana tunaona haya mambo ambapo watu wanajipenda, wanapenda pesa na ndio wanaleta maafa. Kwa hivyo tutashughulikia hiyo maneno kama wabunge kuhakikisha kwamba mambo yote iko shwari. Tunaambia watu ya kwamba imefika muda ambayo tunafaa kukuwa na regulation ya makanisa. Sio yale makanisa ambayo watu wanadanganywa, "Kuja, nitakupatia mafuta, utajipaka na upate pesa," na wanawadanganya. Regulation ya makanisa lazima ikue. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ aingĩ ma amemba aa, na vala matũla mũtĩ ũtongoi wa makanisa vaa nthĩ ya Kenya makũelesya kana ndongoi sya makanisa syĩnesa kumya wasya woo ĩũlũ wa ũaani ũla ũneeyumĩlĩsye kĩsionĩ kya Shakahola. Who are not religious. Iko matapeli tu wengi wanajifanya ni watu wa kanisa, lakini wanafanya biashara na utapeli na kanisa. Tutawaweka kando. Wakati tulikuwa tunaongea mambo ya kuoa watu ya jinsia moja, kanisa ya Katoliki ilikuja waziwazi na ikasema hiyo haifai. Na pia tunataka pia tusikie kanisa ikitoa pia mwelekeo juu ya hii maneno. Hii vitu imeongelewa kila for almost 2 weeks now, na hatujasikia sauti ya kanisa vizuri. Tunaomba tusikie sauti ya kanisa. Rest of the other churches, we have to close them down. Kaluma, mi sitacheza. Ukileta hiyo mswada kwa bunge, mi nitakuwa wa kwanza, and I want to second that motion. We have to do away with illegal religion. Legislation yenye ina govern our churches, ndio watu wetu wakienda kwa kanisa wapewe maneno yenye inawasaidia. Na ngĩmwĩsũva, mũndũ wetwa kana, kana kaku sũvĩe nesa mũĩkĩĩo ũla komanyĩsyo, ĩkanisa ĩla kothi. Na wĩsyaĩĩsya nesa, ethĩwa nũona katwai mũĩkĩĩo ũla wĩkĩĩa ume. Where more than 500 people are estimated to have been killed. Is that the vocation you want in this country? Na kwa sababu ya hiyo, sisi kama wabunge wa Katoliki tunasema investigation iende beyond police assessments. We need a commission of inquiry. O ta ũu nĩmathingĩlĩĩla kana vaĩle kwĩthĩwa na mwĩao wa kũlũnga mĩtuo ya makanisa nĩ kenda syĩko ta ii syĩkesyoke yĩngĩ, na vala mathayũ maingĩ manaaie na mũno ala ma syana nini na iveti. Yeye akasema, "Oh, walikuwa wanadanganywa waende Shakahola. Hawakuwa wanajua Yesu ako." That is where the church has reached. Ufast ukufe. Mimi hata ningeuliza, si kwanza huyo pastor angeomba kwanza akufe? Si ndio? Vai vandũ yaasya wĩka ũndũ ũtonya kumya thayũ wa mũndũ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. O kavindanĩ kau, President William Ruto nĩwaendeea na kũthingĩlĩĩla kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla malĩ ya mwene nthĩ yanangwe kwĩsĩla maandamano, aiweta nĩ wĩyumĩte kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ. Kavindanĩ kau, nasyo ndongoi sya Azimio itongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩsyathingĩlĩĩla kana maandamano ma wakelĩ ũkĩte meũkw'o, mayasya maandamano nĩmetĩkĩlĩthĩtw'e kĩkatiba na mayĩsa ũsiĩĩwa nĩ mũndũ o na wĩva kũandamana. Joseph Kĩtheka nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Aineenea kwa kauntinĩ ya West Pokot kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũtũnga mũvea, President William Ruto nĩweekĩthĩsya kũsiĩĩa wanangĩko o na wĩva wa kĩla Mũkenya, aiweta ndeĩtĩkĩla ĩngĩ maũndũ ma kĩũteti matwaĩwe ĩtina kwĩtha ũsakũani wathelile, na yu nĩ saa yĩngĩ ya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Ruto nĩwavũthĩĩsye vaasa mũvango wa ngalĩko ya ũlei wa kwenda ũsyokethya malelũnĩ, aiweta nĩmeũkomanw'a na mĩao nesa nũndũ wa kwĩtha ĩĩ nĩ nzĩa methĩĩtwe maitũmĩa kwananga malĩ ya Kenya, na kĩĩ ndeĩtĩkĩla kĩtwaĩwe ĩngĩ ungu wa metho make. Wale wanafikiria ya kwamba watatumia mambo ya siasa kuharibu uchumi wa Kenya, kuharibu biashara ya Wakenya, kuharibu kazi ya Wakenya, mimi nataka niwahakikishie, they will be met with the full force of the law. We will protect every citizen, protect their business, their interests, and their jobs to make sure that we have a country that is founded on the firm foundation of the rule of law. Kavindanĩ kau, President nũmania vanene syĩko mbathavu itekũeleeka ila inavethũiwe kanisanĩ ũmwe kũya Shakahola, kauntinĩ ya Kilifi, iikonanw'a na pastor ũmwe kwa ĩsyĩtwa Paul Mackenzie. Aiweta kyumwanĩ kĩĩ twendete nũkũsakũa ikosi kĩ mwanya kya kũthiana maũndũ asu, vala waweta mapastor ma mũthemba ũũ nĩmekũkomanw'a na mĩao ĩla yaĩlĩte. Ili kuhakikisha kwamba yale mambo yaliendelea kule Shakahola na ule mtu anaitwa Mackenzie sijui nani, ili isifanyike tena katika taifa letu la Kenya, tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators. Nitafanya consultation na viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya. Tuwe na task force so that we can weed out the characters who want to abuse religion to run businesses and things that are anti-religion in the Republic of Kenya. Ndeto sya President nĩsyakwonwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, ũla ĩngĩ waweta kana syĩko ii yaĩlĩte ũvaka aivu ĩkalũ ya Kristo, vala waweta ũla ũnakonaniw'e na syĩko ii mbathavu ta ũũ waĩlĩte ũkua mũsalava wake mwene. Hatuwezi laumu kanisa la Kristo kwa sababu ya pasta mmoja wawili ambaye amepotea njia. Sisi wote ni Wakristo, ni watu wazuri. Kanisa la Kristo haitaki ilaumiwe. Tulaumu yule na yule achukuliwe hatua. Karibia uongee na watu. Ndeto sya President syoka kavindanĩ kala nao ngalĩko ya Azimio, itongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Martha Karua, namo meetha na ũthaithi kanisanĩ ũmwe ngalĩko sya Imara Daima kaundinĩ ya Ilovi, vala mathana kũendeesya mĩatĩanĩo yoo wa kelĩ ũũ o ta ũndũ yĩvangĩthĩtw'e, o na ĩtina wa kwĩtha mũvea wa volisi ũleanile na ũkũlyo woo. Today, he is holding instruments of power through the back door as far as I'm concerned, 'cause I must speak my truth. I want to remind him that he has been in demonstrations in this country even before the 2010 constitution came up. It will be a peaceful demonstration on Tuesday. We seek your prayers as men of God. We always are peaceful and we seek special prayers for the police. It doesn't help to come up and say, "I'm the commander-in-chief of Kenya's defense forces." Hata kama ni kijana mmoja nimemwona pale kidogo anavalia uniform, anasema yeye ni KDF. Kamwambia, "Fungua KDF." Anasema, "Kalonzo Defense Forces." He may look weak, but you do not underestimate the resolve of the Kenyan people to get justice. Let us not have Bunge suspending the constitution in your name, Mr. William Ruto. You'll be a great leader if you listen to your senior brother. Atongoi aa kwa vamwe nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa President wa kũneena na ũthatu mũnene, maimũtavya kana ũtongoi ti kũneena na kĩthũi, ĩndĩ mo maatĩĩe aki syoo kĩkatiba kũtetea ene nthĩ mbaka ngalama ya mĩkalĩle ĩvikĩĩe na kũtheea. It is now upon us, Kenyans, to take a risk and fight for the voiceless. When the opposition is being killed, if you read the book of Proverbs 31:8 and 9, that is the voice of the voiceless. Na leo kwa vile niliona William Ruto akiwa na makasiriko, wakati mhubiri amehubiri, mimi nimesema nimemwachia makasiriko. Mimi sitakasirika tena. Let them announce today, latest tomorrow, that they have agreed on the composition again. We will then be able to review our position. Joseph Kitheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Kũngĩ, ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũnengane mwanya kwĩthĩwe na ũneenany'a wa bipartisan katĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza na ngalĩko ya ũlei ya Azimio, yu Azimio nĩmathingĩlĩĩile kana nĩmekũsyokea maandamano maileana na ũneenany'a ũsu kũtwaĩĩw'a nĩ amemba ala manasakũĩtwe mbungenĩ kuma ngalĩko syelĩ. Mũsumbĩ William Ruto nake nĩumisye ũkany'o mũnene kwa Azimio maikatate kũsyokea maandamano kana nĩmeũmanya nĩwe mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa valũa ũla waandĩkwa nĩ Raila Odinga nĩwaweta kana kwĩna walany'o wa avikĩĩe na kũawa ĩvinda ya maandamano nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Benjamin Mwaka atũmbanĩsya ĩ ngewa na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu Ĩkũmbĩ ya Siasa. Mũminũkĩlyo wa ĩvinda ya Ramadhan na Pasaka kwa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu na Aklĩsto kũvingũie mwanya mweũ na mũnene wa mwĩkĩanĩsyo wa ndeto katĩkatĩ wa silikalĩ na ateti ma ũlei. Azimio ĩvindanĩ yĩĩ yonthe ĩnawetaa kana ti mbĩanĩe nĩ matambya ma silikalĩ kũkũnya ũneenany'a wa mbungenĩ na nzĩa yoo ĩla matonya kũmĩsukuma silikalĩ nesa nĩ kwĩsĩla ũneenany'a na maandamano syonthe siendee kwa savalĩ ũmwe. That the coalition shall resume its weekly protests at the end of Ramadan, and further communication in this regard will follow. Umeambiwa na yule chairman wa council kwamba tarehe 2 maandamano itarudi. Baba aliwaambia kwamba mazungumzo yataendelea, maandamano yakiendelea, kwa sababu there is no one right that suspends another right. Ngalĩko ya silikalĩ ĩlũmĩlĩlĩtye kana no nginya ateti ma Azimio masakũe kĩndũ kĩmwe, ũneenany'a mbee kana kũlika maandamanonĩ vate na ũneenany'a ũendee, ĩndĩ ti syelĩ kwa ĩvinda yĩmwe. Watu kule Nairobi wamedharau rais wetu, wameona yeye ni mtu muungwana, wameanza kumwonyesha vidole kila wakati. Vile tulivyo hapa ndiyo maandamano yetu ya maendeleo. Kesho maandamano yetu ni kwa mashamba, kupanda chakula tulishe Wakenya. Once you are a gentleman, you are a leader, you are engaging, you want to talk to leaders, they thought you are weak. Sasa wamerudi kwa barabara, tunawakaribisha. Kuna pahali barabara zimeenda? Si barabara ziko tu? Wachague kati ya mazungumzo na fujo. Kama ni fujo, hiyo tutawaachia polisi wapambane na polisi. Kama ni mazungumzo, tuko tayari. Wasione ya kwamba tumesema tuongee, wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki. Uchaguzi iliisha, wananchi waliamua. Mambo ya kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, hiyo haitawezekana going forward. Raila ĩtina wa kũsyokethya kuma Dubai, UAE, nĩwĩyumĩlilye ĩmwe kwa ĩmwe kũtangaasa maandamanonĩ wa kelĩ ũkĩte. Savalĩ ĩĩ vatete yaiweta silikalĩ nĩtũngie ngũĩ ũndũnĩ ũũ wa ũneenany'a. Tulisema kabla ya mazungumzo, lazima bei ya unga iwe shilingi 100. Imeteremka. Hakuna haja ya mazungumzo. Tuesday, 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 tarehe 2, mwezi wa 5, tunarudi uwanjani. Nĩ kumanwa na ũneeni ũũ vala President William Ruto ũkũie mbwa syonthe nza na kũmũkany'a Raila kana savalĩ ĩĩ vaitonyekana kũtwaĩĩsya maandamano ma wanangĩko mũsyĩ Nairobi, na kana ena watho wa kũsũvĩa ivalũa, viasala na malĩ ya kĩla mwene nthĩ. Wakenya wanataka kujua Jumanne ni nani Commander in Chief of the Republic of Kenya, Kenya hii. Kwa sababu wewe ndio walipatia jukumu ya amani. Jumanne hatutaki kuona maandamano. Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie, my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena, haitawezekana tena ati waende wavunje mali ya wananchi, ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui. Unajua vile wewe ulikuwa unanyamaza, tulikuwa tumeanza kuwa na tashwishi kidogo, ama mumesalamiana na hii mtu. Lakini vile umeongea leo, tumejua nchi iko imara na tumejua sasa Tuesday kweli hakuna maandamano. Ateti silikalĩ nĩmeweta vai mwanya wa maandamano nĩkwĩthĩwa maũnungunĩsyo molei kũkonya kũthea kwa thooa wa mũtu oyu nĩ mũthĩnĩkĩe. Kelĩ, Azimio yĩi na wendi wa ũneenany'a kwĩsĩla nzamanĩ ya vamwe ĩla ĩnaseũvw'a kũthĩnĩkĩa maũndũ ma IEBC. Na katatũ, yĩĩtye ĩvinda ya kũvĩngĩĩsa ũkwati wa nthĩ kwĩsĩla maandamano katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi. Today, unga has come down. So I want to say to those characters who are in the streets saying that they were protesting because of the cost of unga, to look for another reason now to go to the streets. That reason does not exist. Wananchi wamechoka na mzee, kila siku anasumbua. Mara anasema anataka hii. Bei ya chakula ikipungua, anageuka anataka server. Server akiambiwa enda uangalie website, anageuka na complain tena. Wamefanya fujo Nairobi Kawangware, wamefanya fujo Nairobi Mathare, ati sasa wanataka kupeleka fujo CBD. Mimi nataka niwaambie jameni, you are tempting the untemptable. Please, wacheni hiyo mchezo. Mambo hii mnatuambia mambo ya server ni mambo ya ujinga. Mambo ya server wananchi walimalizana. Wacheni kutubeba ufala. Na nengĩ yu vakũ nĩvo vasyokiwe ĩngĩ wĩkĩĩthyo wa kwĩanĩĩa kwa ndeto sya Raila kana kĩla menda ta Azimio nĩ nzama nene ĩte ya ayumbe me oka kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũũ, na ũla waĩle ĩtha ũvw'anene na ũla waũngamĩwe nĩ Kofi Annan, ũla wasyaie silikalĩ ya ngwatanĩo ĩtina wa ngusanĩsyo sya ũnyuvani mũnene mwakanĩ wa 2008. It is the resolution of this meeting that a purely parliamentary process will not serve the intended ends. Our suggestion is to have a conversation at the national level through a process akin to the 2008 National Accord. You lost. Ulipoteza. Na maandamano will not give you back the seat. Let me tell you, and I'm giving you an advice. I'm giving you an advice. It is time to retire. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya amemba ma kyama kya ũteti kya Wiper na ala mekalaa na mamutha me mwanya, Wiper PWD League, vaa nthĩ ya Kenya matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Dominic Keter, nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla kwa mũvea wa kĩnandũ yĩkĩĩthye kana inandũ ila ivathĩawa syama sya kĩũteti nĩ syamavikĩa, nũndũ nĩsiũmanyamasya mũno syĩtwa mawalany'o moo nĩ ũnyivu wa ilovia. Daniel Mwongela nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Peter Keter ndaneenaa ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya ũla waete vamwe andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, na mũno mũno aatĩĩi ma kyama kya Wiper. Nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũtwaĩĩsya syĩkalo ta ithi, maendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka wa 2027, vala maasya mena mũĩkĩĩo kana ndongoi ya kyama kya Wiper ĩkeetha ĩleveni aũngamĩte kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Sisi wote tunajua kiongozi kwetu Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa mgombeaji kwa urais 2027. So tumekuja pamoja kuunda mikakati ya kuhakikisha 2027 chama chetu cha Wiper kinashika dola. Na hivyo ndo tumekubaliana kila mtu akirudi kaunti zao waende kuregister members as many as possible for us to ensure tumeshika hiyo dola 2027. Mikakati yenye tumeweka ni kila mtu atoke, tuende kwa uwanja ku register as many members as possible na kuweza ku make sure chama chetu kinajulikana kila mtaa Kenya hii, kwa sababu sisi ni miongoni mwa chama kubwa kwenye upinzani. Ũneeni ũndũ kwatwa mbau nĩ Jerita Mutinda, ũla wakũlya silikalĩ ya katĩ kũvatha ilovia ila sianĩte kwa syama nĩ kenda kũĩkĩĩthya mawalany'o ta aya nĩmaendeea na ũtwaĩw'a na ngwatanĩo sya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya syamanĩ kwĩtha itonya ũvikĩwa nĩ ũtethyo. O tondũ mwĩsĩ, anything about politics is about numbers. Kwoou ithyĩ twambĩĩie tene nĩ kana by 2027 twĩtha twĩ well equipped, tũyosa kĩvĩla kĩĩ tũkĩete Ũkamba. According to Political Party Act, yasya mbesa ila sya kyama syaaĩwe syama syonthe ila members, na nĩtũũkũlya the county, the national government, political party organization ĩla ĩnenganae mbesa sikathi kwa different political parties, nĩ kana syama syonthe ikwatae opportunity so long as nĩ members na maikwata funding ĩsu, nĩ kana wĩthĩe onamo nĩmetha matonya recruit members na mayĩka functions ila ingĩ syonthe maĩle ĩka, nũndũ nĩtũnotisĩte mbesa mbingĩ siendaa kwa parties ila major na parties ila nini imwe iitiwa na wĩthĩa iumĩsya political parties ila nini. Kwoou ma onthe maĩletha maikwata opportunity ya ũkwata funding nũndũ onthe ĩmacontributia. Aneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya ũla waete amemba onthe ala mekalaa na mamutha me mwanya na ala nĩ aatĩĩi ma kyama kĩĩ kya Wiper vaa nthĩ ya Kenya, ũla watwaĩwe ũtelinĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ekali ma Mwingĩ na mawĩthyũlũlũko nĩmethĩĩtwe meteelete kĩmanyĩsyo kĩnene kana university kwa ĩvinda ĩasa, na vala methĩĩtwe maitambũka mũendo mũasa nĩ kana kũmantha kĩsomo kĩĩ kyonthe kĩũka, ona ĩtina wa ngwatanĩo ya asomi mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kũthooa kĩwanza kĩsionĩ kya Kanzoka wodinĩ ya Kĩvou, na kũkĩnengeleelya ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kya South Eastern Kenya University, SEKU, na vala ũla waĩ ngavana wa mbee wa Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, e mwamba na ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kĩu mavingũie kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kĩu mwakanĩ wa 2016, vala mbikĩa ya yu kĩtaaĩsa kwambĩĩa kwakwa. Nĩ kyaũ kyatumie waki wa SEKU ũvonge wa Mwingĩ ũkwama? Mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya na ĩla ũmĩvatisĩte waũni wa kĩsomo Mwingĩ, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩno. Kĩlungunĩ kya kelĩ kya ngewa ĩĩ, na ĩla tũmĩvatisĩte waũni wa kĩsomo Mwingĩ, nĩtũkwĩthĩwa twĩneenea na ũũngami wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya SEKU vamwe na atongoi kĩsionĩ kĩĩ, nĩ kenda kũelewa maũvoo mbeange ĩũlũ wa sukulu ũũ wa SEKU. Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Professor Geoffrey Muluvi, myei kauta nzelu, nũnaminie kũweta kana mwako wa kĩmanyĩsyo kĩĩ ũvanĩwe kwakwa kwa kĩmanza kya silingi milioni 350, na vala kĩvanĩwe kwakwa nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka ĩlĩ. Tũthũkũme na local leadership, the national government, the county government ya Kitui, namo na university yitũ, wĩse kwĩthĩa nĩtwathengeesya kĩsomo vakuvĩ kũya Mwingĩ, wĩthĩa andũ nĩmasoma. Next campus university yaitũ yavangĩte ino strategic plan kũseũvya nĩ ĩsu ĩkũya Mwingĩ. Tũkwenda kũthũkũma ĩmwe na atongosya maitũ na serikali wĩthĩe campus isu nĩyasũvw'a nesa na andũ no masome makyuma vakuvĩ kũya Mwingĩ. MCA wa ward ya Kĩvou Sammy Mũnyithya nake nĩwaweta kana serikali ya kaunti ĩĩ nĩvanie kwakwa gate ya kĩmanyĩsyo kĩĩ. Kwĩsĩla ovisinĩ wa ngavana, twĩ na mũvango wa kwaka gate ya ĩ seko ĩ university, gate standard ta ĩla ĩngĩ ĩla seko ĩkũya Kitui. Kwoou oyu kĩndũ kĩũkũna ũla ũndũ inakũnawa tene, twenda gate standard, na nĩyo ngavana ũkũtũnenga. Kya kelĩ, kĩwanza kya seko kĩla kĩvo kwĩsĩla mũvĩa wa professionals, nĩtwaĩ na meeting mwaka mũthelu kũya katika seko ya Kitui, na twakwatĩanĩa kana seko nĩ kũtũtetheesya kũtũfenzea ĩ sukulu. Ngavana nũwĩtĩkĩlĩte na nĩtũkwatĩanĩte. Nũkũtwĩkĩĩa, ve mataa me vau mesĩlĩte seko mendete kuma Kasarani nginya Ĩkũnĩ. Asu ĩmakwakanw'a. Nĩtũvangĩte kasĩla kau kekĩwe lami nĩ kana mbee ĩkĩwanza na ĩ area yambe kwĩthĩa ĩ nzeo. Na funding ĩla tũkũlĩtye ya around 400 million, ila itonya to seek from the national government through our governor, syũke syete kũkĩlya nĩ kana twambĩĩsye university. Nĩkwĩthĩa university ĩno ĩ Kĩvou nĩyo the only university ĩla ĩkwete the larger Mwingi. Mũtongoi kuma Kĩvou na pia nĩ katika ũtongoi wa county government, nyie nĩngũkwata kw'oko vyũ na mĩvango yonthe ya kũkĩlya sukulu ĩthe no yũkĩlĩle. Nũndũ ĩkatetheesya andũ ma Mwingi, ma Kĩvou ward, ma Mwingi Central, ma Kitui County, ma Kenya nima yonthe. Mũyumbe wa kĩsio kĩĩ kya Mwingi ya Katĩ, Gideon Mũliungi, nĩwaweta ta ũũ. Na ĩvinda ĩla ya mbee ya malombe, makwatĩanĩa na seko matetheesye kwiĩa kĩwanza na kwaka gate. Ĩndĩ ĩvinda ya Kalũkĩ, wĩa ũsu wooka wũngama na wakwama. Na ũu nũndũ wĩa ũsu wambĩĩtwe nĩ malombe ĩvinda ya mbee, na malombe yu nũsyokie, yu nĩngwona kana yu seko nĩkũka Mwingi. Nũndũ malombe yu nĩwambĩĩe vala watiĩlĩte kũminũkĩlya ngeti na kwiĩa kĩwanza, na andũ ma seko mayambĩĩa myako ya ilasi na nyũmba sya kũsomea na nyũmba sya kũkoma. Kwoou nĩtũkwatĩanĩa na andũ ma seko nĩ kenda wĩthĩe nĩtwamatetheesya kũmanza mbesa kuma kwa national government, kũsukuma budget, kũsukuma Ruto na serikali yake, nĩ kenda wĩthĩe nĩmaallocate mbesa sya kwambĩĩa kwaka branch ya university ya seko. Na nĩngũtũngĩa Professor Muluvi mũvea nũndũ wa woni ũsu wa kũtũtetheesya twambĩĩe branch ya seko Mwingi, nũndũ ĩkaete viasara mwingĩ mũno vaa Mwingi nũndũ wa syana kwingĩva. Kyathĩnĩ kya kũĩthwa kĩthitũ kwa ngavana mweũ Julius Makau Malombe mwakanĩ mũthelu, ngavana ũũ nĩwathanie kana mwako wa kĩmanyĩsyo kĩĩ nũũthi kũminũkĩlw'a vamwe na mĩlati ĩngĩ ĩla yaũngamie ĩtina wa ngavana ũũ kuma kĩvĩlanĩ mwaka wa 2017, 2022. We will prioritize and complete abandoned projects, including but not limited to the following: completion of county infrastructure works in support of the Mwingi South Eastern Kenya University, that is Seku campus at Kanzoka in Kivou Ward in Mwingi. Kitui also pioneered in partnering with the Southeastern Kenya University, Seku, in research, innovation and training, and in particular, they partnered in mapping out sand dams in the county's 40 wards, which were 60 per ward, bringing the entire total to 2,400. The county also provided practical and internship opportunities for SEKU students in the field of healthcare. Ũũ nĩw'o mũthya wa kĩlungu kĩĩ kya waũni wa kĩsomo Mwingĩ, na kĩla kyaũmbanwa na kũete kwaku nĩ Nyelina Mũsangi. Ngewa ĩsu ĩ mwanya ya Lina Mũsangi nĩyo ĩkũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa mbee nthĩnĩ wa vilingi wa maw'o. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Ndongoi sya ndĩni nĩsyenda Aklĩsto, Aisilamu, o vamwe na aatĩĩi ma ndĩni ila ingĩ kwĩyumĩlya na kũkwata nzanzo ya ũwau wa corona, kũu makĩweta kana ũwau ũsu wĩ o kw'o. Ũneeni wa Sheikh Abdallah nĩwakwatwa mbau nĩ maavisa kana avisaa ma ũima wa mwĩĩ matongoew'e nĩ Florence Mwongeli, ũla ũũngamĩte ũvonge wa kĩsomo kya mwene nthĩ. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ndongoi ya ndĩni ya Kĩislamu, Sheikh Abdallah Shehe, nĩyenda aatĩĩi ma ndĩni syonthe Kenya na ala mataaĩsa kwĩyumĩlya na kũkwata nzanzo ya ĩkua ya corona kwĩyumĩlya na kũsanzwa, kũu akĩweta kana ũwau ũũ wĩ o kw'o na vena wia kana no ũkĩle ĩngĩ wĩna mũuto. Sheikh Abdallah nĩwenda aatĩĩi ma ndĩni kũmanya kana nzanzo ĩkua ya corona yĩina maũthũku kana side effect, o tondũ kwĩthĩĩtwe kũkĩneenwa ĩũlũ wa nzanzo ĩno. Aneena ũũ kavindanĩ kala maovisa ma ũima wa mwĩĩ me nzikayonĩ sya ũkomana na ndongoi sya kĩndĩni kwondũ wa kũkũnĩa mbĩ nzanzo ya ĩkua ya corona kwa ala mataaĩsa ũmĩkwata. Wamekuwa wakiogopa, wanafikiri labda kuna madhara ama side effect zingine ambazo wanaweza pata wakipata sindano. Sote tumepigwa sindano hizo na hakuna madhara yoyote, na hivyo tunawasihi njooni mupate chanjo hizo ili tujikinge kwa pamoja na turahisishie serikali kazi, kwa maana ugonjwa huu ni ugonjwa uko na unaendelea hadi sasa. Kwa hivyo tunaomba watu wote waje wachukue chanjo bila kuogopa, hamna madhara yoyote. Wengi, Waislamu wote na Wakristo na Wakenya wote kwa jumla wanakaribishwa kuja kupata chanjo hii ya COVID. Ni ugonjwa ambao uko, na tunawaomba na kuwasihi wale waliopata chanjo ya kwanza waje wapate ya pili, na wale waliopata zote mbili waje wapate booster. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ avisa ũla ũtongoesye ũvonge wa kĩsomo kya mwene nthĩ ĩũlũ ũima wa mwĩĩ Makueni, Florence Mwongeli. And this vaccine is precisely for COVID-19 vaccination. This COVID-19 vaccination is very safe and is very safe for each and everyone who is eligible, that 12 years and above. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Mathaũ ma mũvĩla wa maaũ wa Suleiman Mega Tournament nĩ maendeea wodinĩ ya Kyeleni, kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Mathaũ aa mekomanĩtye timu 12 sya imwana na timu ilĩ sya eĩtu. Boni Mũtĩsya nĩwavika mathaũnĩ asu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Nũndũ amũika matalekonya na maũndũ makonetye mathaũ, o ũndũ ũmwe na kũkĩlya inengo syoo, amũika kuma wondinĩ ya Kyeleni, ĩla yĩ Matũngũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, methĩwa na mũthenya wa ũtanĩa. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ maivulana maũndũnĩ ma kĩ-mathaũ, na mathaũ ala mevangĩthĩtw'e nĩ ũmwe wa ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ kwa ĩsyĩtwa Suleimani Maũndũ. Maivika mũthya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, makomanĩtye timu 12 ũkalĩkonĩ wa imwana na timu ilĩ sya eĩtu. Nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũthya, imwana sya Wolves FC nĩsyo syavikĩa na ũthoka na imwana sya Wingani FC. Timani wa Wolves FC ũisinda imwana sya Wingani FC ngoli 2 kwa vathei. Ĩthaũ ĩla yathela mwendonĩ wa saa 11 masaanĩ ma kũituka. Out of the 12 teams, today was the final, na Wolves FC and Wigan FC ndio wameweza kutoboa kufika finali, ambapo Wolves leo wameibuka washindi. Kĩla si participate ligi ĩno yakwa ya Suleiman, nĩmeũkwata mũthĩnzĩo. Kĩla team nĩyumĩtye, though tĩsaĩtha na ashindi onthe. So kĩla team nĩkũkwata mũthĩnzĩo. For example, number one nũkũkwata kĩkombe, nũkũkwata uniform. Number two vile vile ako na uniform, ako na ball, na there is also medals. Number one ataondoka na gold medal, present, gift. Namba ilĩ eondoka na silver. Nasyo timu sya eĩtu nĩsyonekaie kasa kĩwanzanĩ, eĩtu ma Diva Sharks maithaũka na eĩtu ma Kathiani FC. Kwa mũno vathei kwa vathei kĩwanzanĩ, ateo nthĩnĩ wa penalties eĩtu amwe maĩsa ũsinda. Eĩtu ma Diva mayosa kĩkombe na kũsinda ngoli 7 kwa 6, vala masinda eĩtu ma Kathiani FC. Mũvangĩthya wa masindano aya kana ĩthaũ yĩĩ ya tournament, Suleimani Maũndũ, nĩwaweta kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũtũngĩanĩa amũika kĩsionĩ kĩĩ, kũkĩlya inengo syoo na kũmakwata mbau nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya, na mũno mũno makonetye mathaũ. O ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana mena ũnĩ wa kwĩkwatya ĩũlũ wa maũndũnĩ makonetye mathaũ. Kĩeleelo kya kwĩkĩa tournament ĩĩ ya Kyeleni no kũ empower youths. Sawa sawa. Not everybody anaweza kuwa engineer, anaweza kuwa pilot, but when we empower the youths kwa sports, we have a lot of talents tunaweza pata pale. So kĩeleelo kĩ main kya kwĩkĩa ligi ĩĩ nĩ kũ empower our youth. O ta ũu, kĩĩ kĩ kĩeleelo ĩngĩ kya kũmavethana na mĩtuo mĩthũku ĩvo ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na ũla nũndũ ũendee na kwĩkathĩĩa kwĩ amũika kumana na itindo nthũku kana kwĩthĩwa mate na ũndũ wa kwĩka. We also, once they are busy, what engage themselves into drugs, into dropping schools at early stages. So kĩeleelo main ni to bring the youth together. Yeah, that's the main thing. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Kyeleni kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma mathaũ na Boni Mũtĩsya nĩmo meũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Ve mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo na Teresia Mwende nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Tiwa nesa.